Oh, S Palem 8 dari Petukangan Utara. Pimpinan siapa itu, Bang? Gak ada. Korlap kalem aja. Iya. Iya. Beksi Mandor Minggu 3S Korlap Palem 8 dari Petukangan Utara. Iya. Udah.